Shalom. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, March ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 12, 13. Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 12, 13. Hk'aˬ te chi ti lo suhˉ veˆ veˆ chehˇ taˍ peuˬ. Chi beuꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ti mi hk'aw lo aˉ pui k'aˍ teˇ hpaˍ htawˇ kuˬ chehˇ taˍ peuˬ. Maˇ nawˆ shiˍ htawˇ meh la chehˇ taˍ peuˬ. A pehˉ meuˇ awˬ veˆ htawˇ hawˉ heuˬ lehˬ hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ haˉ-oˬ, laˬ-oꞈ, ngaˬ geh k'ai-a veuˬ. Haꞈ ve suhˉ veˆ hko. G'a kaˇ jaw ve a poˍ teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ awˬ hk'aw leh awˬ baˬ lo tawˆ e leh kanˉ te ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o k'awꞈ la ve, awˬ miˇ ma aˉ hk'aw lo chehˇ leh aˉ hk'aw ve kanˉ htaꞈ te ve, te teh piˇ ve aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh yehˬ k'a taˍ laˬ ve yaˇ maˇ cawˬ. Teˇ nyi htaˇ awˬ hpawˇ kanˉ te k'awꞈ la ve yoˬ. Kanˉ hkuiꞈ jaˇ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ, huiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve, awˬ miˇ ma te teh laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh awˬ hk'aw leh, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ tsuhˇ nyi htaˇ yawˇ ve hko chi a ciˉ uiˍ leh yehˬ hko yehˬ miˇ maˇ hoˆ ceˇ, mehˆ meuˇ a naˆ laˇ-oˬ ceˇ. Htaꞈ pa taw yehˬ miˇ maˇ hoˆ a le k'o, a lo yaꞈ nyi ngaˬ huiˍ jaˇ, ngaˬ maˇ ca k'oˆ ve k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ ve kanˉ te ve huiˍ jaˇ ve ngaˬ kaꞈ maˇ hoˆ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ g'awˬ g'awˬ daꞈ leh g'awˬ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, k'oˆ k'o teˇ maˬ te-a k'oˆ ve, a shu awˉ lawˉ taw yaw k'o chi ve yehˬ miˇ g'a hoˆ e ve mehˍ k'oˆ ve, k'oˆ ve, shaˉ hpawˇ yuˬ daꞈ leh awˬ hk'aw leh awˬ hpawˇ miˇ ma caˇ peuˬ dawˬ peuˬ ve hpu lawˇ paˇ lo mui a taˍ leh awˬ hk'aw leh, tawˇ maˇ yuˬ yehˬ te mui nyi a ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo chaw kuˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chehˇ leh, shehˍ hpaˇ chehˇ leh a k'oˆ le, a ciˉ ha k'aˉ laˇ neˬ, a ciˉ ga laˇ neˬ k'oˆ ve, kuˬ aˉ leh loꞈ la ve yehˬ miˉ hpaw ve pa taw, yehˬ miˉ hk'aw loꞈ la yehˬ hk'aw nyi leh chehˇ ve tawˇ yaw piˇ ve tawˇ maˇ yaw laˇ. A lo yaꞈ nyi maˇ g'a caˇ shehˍ ciˉ caˍ laˇ k'oˆ ve, caˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ, tawˇ chiˉ maˇ yaw hk'awꞈ laˇ ve pa taw, chi hpaˇ kaꞈ meuꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, hpu lawˇ hk'oˆ lo caˇ peuˬ leh teh a ve caˇ leuˉ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ sheˍ ve yoˬ. Caˇ peuˬ a leh caˇ peuˬ a leh a lo awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ sheˍ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma nyi nuˬ mvuhˇ nehˬ meh tawˇ kaꞈ a yaw laˇ neˬ k'aˍ ve hkawˇ neˬ k'oˆ leh, le, yaˇ miˇ ma nyi po htoˇ tawˇ kaꞈ a yaw puiˉ ve k'aˍ ve, yaˇ miˇ chi kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ tawˇ a yaw puiˉ kaꞈ k'aˍ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ shehˍ maˇ daꞈ caꞈ neˬ, a lo mehˆ hpfuhˇ a duˉ e te k'o bon nuˬ a k'o bon nuˬ diˬ jaˇ hehˉ neˬ k'oˆ leh bon nuˬ a te ve teˇ hkui, awˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hpawˇ chi chehˇ maˇ leh, po htoˇ nawˬ ngaˬ hkawˇ, ngaˬ hui a maˇ na maˇ meuˬ a shawˍ maˇ caˆ te leh yehˬ hk'aw kaꞈ loꞈ la ve, ngaˬ hui ve caˇ tuˬ kaꞈ caˇ ve teˇ hkui ngaˬ miˇ ma kaꞈ nawˬ k'awꞈ bon nuˬ a te ve laˇ nawˬ, haˉ tawˆ e k'oˆ leh tawˇ yaw piˇ a htaˇ chi hpaˇ k'aꞈ cheˆ te leh po teˇ g'uiˇ tawˆ e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˇ ma chi, nawˬ awˉ lawˉ peu nawˬ tawˇ yaw ve, nawˬ awˉ lawˉ peu yehˬ miˉ g'a ca hoˆ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ te leh yaꞈ nyi awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo tzuhˇ daꞈ ve, tawˇ maˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, vaꞈ guˬ te daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve. Chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw yehˬ k'a shaˍ tiꞈ maˇ te k'o yehˬ k'a hpaˆ e la ve le. Chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw yehˬ k'a ve awˬ hkui g'aꞈ hpehꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ yawˇ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ maˇ yawˇ leh awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ maˇ dawˇ nyi a k'o a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ mvuhˇ toˬ miˬ toˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo baˬ daꞈ ve, maˇ heuˆ-o ve ceˇ, baˬ-o ve ceˇ, chi yehˬ teˇ hpaˍ leh mawˇ chi teˇ hpaˍ k'o awˬ miˇ ma piˇ ve ceˇ, awˬ hpawˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ yuˬ yaˇ leh k'ai ve ceˇ. Mawˇ jeˬ chi ve k'o awˬ hpawˇ heuˆ ceˇ, chi ve k'o awˬ miˇ heuˆ ceˇ, yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ pa geh chehˇ gaˇ k'o chehˇ, awˬ e geh chehˇ gaˇ k'o chehˇ k'oˆ leh, chi hk'e te ve ceˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ laiˉ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ hk'e maˇ heˆ. Awˬ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve maˇ awˬ maˇ k'awꞈ baˬ daꞈ ceˇ. Teˇ geh k'awꞈ chehˇ ve, teˇ geh k'awꞈ chehˇ kaꞈ teˇ geh maˇ k'awꞈ zuhꞈ ve ceˇ. Teˇ geh k'awꞈ chehˇ ve maˇ awˬ maˇ baˬ daꞈ, teˇ yehˬ hk'aw teˇ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ geh maˇ k'awꞈ zuhꞈ ve ceˇ k'oˆ ve sha taˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ heˆ. Teˇ geh chehˇ a ve yoˬ, teˇ geh zuhꞈ ve yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ htaˇ te yaꞈ a taˉ ve awˬ sha lu aꞈ pa taw, haꞈ ve chaw gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hpehꞈ ve, yawˇ aꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ loˍ ve, ngaˬ kaꞈ yawˇ maˇ loˍ ve, yawˇ aꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ caˇ ve, ngaˬ kaꞈ yawˇ maˇ caˇ ve, teˇ geh chehˇ ve, nyi ma maˇ hawˍ g'a ve, nyi ma maˇ pawˇ g'a ve gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a k'o awˬ hk'aw leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve, mawˬ daꞈ maˇ g'a ve, hpuiˇ leh tsuhꞈ hk'e hpehꞈ ve, faˆ leh mehˉ nyi hk'e le hpehꞈ ve, caˇ daꞈ e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve. Chi pa taw bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ ve pa taw yehˬ k'a hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve tcuhˉ tcuh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ leh awˬ fuiˉ g'aˇ geuˆ g'aˇ ve pa taw maˇ hkawˇ k'o aˬ shaˍ maˇ ceˬ ve naˉ ne le. Caˇ keu g'a maˇ, caˇ maˇ jaˇ e leh, awˬ fuiˉ geuˆ maˇ g'aˇ e leh yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ haˍ leh yehˬ k'a baˬ daꞈ ve tcuhˉ tcuh maˇ cawˬ kaꞈ, paw sha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ maˬ chi, yaꞈ sheh htaˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ 2:12 leh 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, hko lonˉ le, suhˉ ve hko lonˉ maˇ heˆ k'o hko lonˉ, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve hko lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, hk'aˬ te chi te lo veˆ chehˇ taˍ le, suhˉ veˆ teˇ hpaˍ hko teˇ maˬ ve hk'aˬ ceˬ chi ceˬ hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ veˆ chehˇ taˍ peuˬ ceˇ. Chi beuꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a k'o chi beuꞈ veˆ chehˇ ve nyi sha jaˇ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve nyi ma sha jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Ti mi hk'aw lo aˉ peu k'aˍ teˇ hpaˍ htawˇ kuˬ chehˇ taˍ peuˬ. Ti mi caˬ tiˉ-a ve kaꞈ, caˬ shiˍ teˇ hpaˍ meh la leh aˉ peu k'aˍ g'awˆ caˇ chehˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ g'a peuˬ k'oˆ ve, maˇ nawˇ shiˍ htawˇ meh la chehˇ taˍ peuˬ nyi le, caˉ tuˬ kaꞈ gu g'a peuˬ. A pehˉ meuˇ awˬ veˆ htawˇ hawˉ g'uiˬ leh hpehꞈ la, a pehˉ meuˇ kaꞈ awˬ veˆ k'awꞈ veˆ la-oˬ, awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ ve. Yaw taw, hko lonˉ chi teˇ maˬ k'oˆ ve chaw le, suhˉ ve maˍ ve cawˬ ve le, faˆ ngaˆ cawˬ ve, ciˇ paˍ caˍ ma cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a ce cawˬ ve, hko lonˉ chi teˇ maˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a k'oˆ chehˇ ve. Leh chi k'awꞈ lo Sawˉlaꞈmonˍ moˍ yawˇ teˇ g'aˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ k'a muiˬ hkawˇ hk'e te leh, ngaˬ ve yaˇ miˇ haˉ-oˬ laˬ-oˬ, ngaˬ geh k'ai-a vuiˬ k'oˆ ve, yehˬ k'a taˍ ve chi hk'e le ve daꞈ jaˇ ve suhˉ ve hko hk'e le ve teˇ maˬ htaꞈ nyi maˇ teˇ geh k'ai leh oˇ kaˬ lo teˇ geh chehˇ-a k'oˆ ve. K'o Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chaw oˇ hk'e le hpehꞈ-oˬ ve, suhˉ veˆ teˇ hpaˍ le, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ, faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a biˇ hk'a ceꞈ cawˬ leh chehˇ pyawˬ jaˇ ve nyi ma sha jaˇ ve awˬ ti, oˇ ve chaw suhˉ veˆ hko hk'e le hpehꞈ ve yeˬ chi yehˬ k'a k'oˆ chehˇ ve. K'o chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te luˬ laˇ g'a ve chi awˬ hk'aw leh, laˇ caˬ shiˉ lonˉ kaꞈ maˇ heˆ, haw lonˉ kaꞈ maˇ heˆ, yehˬ miˉ tawˍ lonˉ kaꞈ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma ve le. Heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ ceˇ. Sawˉlaꞈmonˍ liꞈ k'a muiˬ hkawˇ, ka naˉ-oˬ ve 2 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ hpeh yuˬ-oˬ ve. Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ loꞈ la k'o, awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve mehˍ k'oˆ ve pa taw, taˇ loꞈ la tcuh k'oˆ ve k'o, suhˉ ve hko hk'e le hpehꞈ chehˇ ve daꞈ jaˇ ve chi htaꞈ te luˬ laˇ paˍ chaw haw maˇ heˆ, laˇ maˇ heˆ, yehˬ miˉ tawˍ maˇ heˆ, heh hpuiˇ ehˉ loꞈ la ve, hk'awꞈ loꞈ la ve, yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ la ve maˇ heˆ. Choˬ kaꞈ oˇ kaꞈ a ciˉ ciˉ pawˍ-a kuiˬ htaꞈ beuˆ loꞈ la ve, cehˬ loꞈ la ve, hk'awˇ loꞈ la ve, chi pa taw oˇ ve awˬ hk'aw htaꞈ tsuhˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve htaˇ, pa liˇ lo chehˇ ve, pa liˇ lo chehˇ ve htaˇ ngaˬ hui aˉ paw hko te ve, pehˇ shiˍ ti ve, chu piˇ ti ve, sha ma ti ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te hko uiˍ jaˇ, hko uiˍ jaˇ pa taw hkuiˇ loꞈ k'oˍ g'a shawˍ ve, hkuiˇ loꞈ k'oˍ shawˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ hkuiˇ loꞈ k'oˍ htaꞈ k'awꞈ pawˆ chiˇ leh vaꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ loꞈ la ve pa taw, hkuiˇ loꞈ k'oˍ shawˍ ve teˇ pawˆ vaˇ k'awꞈ taˇ leh vaˇ k'awꞈ tu leh vaˇ g'aꞈ ve, vaꞈ maˇ loꞈ maˇ bvuhˇ gaˬ tuˬ vaˇ teˇ taw g'aꞈ ve, a ciˉ mvuh ve k'o nuˇ maˇ loꞈ la gaˬ tuˬ suhˆ chaw leh k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ le le chi teˇ hkui hk'e mvuhˇ goˇ ve yaˇ hk'aw lo g'a te taˍ ve dawˇ nawˇ ve, chi hk'e te-a kaꞈ teˇ pawˆ vaꞈ loꞈ la ve, nuˇ loꞈ la ve, g'a k'awꞈ g'aꞈ dawˆ ve hk'aˬ hk'e loꞈ la le k'o, a ciˉ ciˉ beuˆ leh loꞈ gaˬ ngaw ngaw kuiˬ k'o beuˆ loꞈ la ve law k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ oˇ hk'e ve te leh beuˆ loꞈ la puiˉ ve a ciˉ kaꞈ pawˍ kuiˬ a ciˉ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ g'a caˇ cawˬ-a. Nawˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ paˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ caw toˇ chehˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hkuiˇ loꞈ k'oˍ a caw toˇ ve le, hkuiˇ loꞈ k'oˍ a caw toˇ chehˇ ve ma k'o hk'e le, hkuiˇ loꞈ k'oˍ chaw paˇ awˬ paˇ caw nyi chehˇ ve nuˇ hk'a shuˍ, hko hk'aw lo cawˬ ve aˉ paw teˇ hpaˍ, pehˇ shiˍ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve sha ma teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ caˇ tuˬ jaˆ nyi chehˇ ve pa taw, pawˍ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma tuˬ te tuˬ loˍ le k'o, lawˇ pa teˇ maˬ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ ve haꞈ caˆ k'oˆ ve chaw hk'a kiˇ g'a hpehꞈ tcuhꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a yawˆ yan daꞈ ve, chi ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chaw maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh-a ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh leh yawˆ yan ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ naˬ tuˬ maˇ te. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ maˇ te. Chi ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, g'a hpehˇ tcuhꞈ tuˬ ve, g'a koˇ tuˬ ve, sho caˆ hkeh lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ lawˬ ve, chi teˇ maˬ yoˬ le. Yehˬ k'a g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ la ve, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma nyi leh mawˇ law law maˇ nyi sha law dawˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ a daꞈ a dawˇ dawˇ k'ai ve, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ maˇ daꞈ law maˇ ceuˬ law dawˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve yawˇ hk'aˇ paˍ cheuˬ a dawˇ k'ai ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ maˇ suh naˉ, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve nyi hk'aˇ maˇ suh, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ ve nyi hk'aˇ maˇ suh ve hpehꞈ la htaˇ, yehˬ k'a chi pawˍ ve mehˍ le. Hpui heh hpui ehˉ teˇ hpaˍ loꞈ la leh te luˬ la ve, chi pa taw Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 15 leh 23 awˬ hk'aw hk'a dehꞈ g'a nyi le. Maˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ ve teˇ k'o, nawˬ ve iˉ kaˆ naˍ bawehˬ nawˬ hk'oˆ dawˬ ve, chi tiˉ iˉ kaˆ mehˍ ve, shu ve iˉ kaˆ naˍ bawehˬ ca hk'oˆ dawˬ ve maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, maˇ mehˍ k'oˆ ve. K'o nawˬ heuˆ a ve awˬ miˇ ma geh nawˬ yaˇ ehˉ na htaˇ k'a taˍ leh nawˬ heuˆ a ve awˬ miˇ ma geh teˇ nawˬ ha lehˬ chehˇ nyi hk'aˇ suh chehˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ geh g'a ve yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw nawˬ aꞈ teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a k'oˆ leh Sawˉlaꞈmonˍ chi hk'e k'oˆ taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ k'o, awˬ yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ve nyi hk'aˇ suhˍ teˇ g'aˇ geh hk'a g'aˇ caˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma cawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, chi ve maˇ cawˬ a laˇ k'o lehˬ, yehˬ k'a chi heh hpuiˇ ehˉ loꞈ la leh te luˬ te paˆ puiˉ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ k'o awˬ hpawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve, yehˬ shehˍ ma k'o yehˬ shehˍ ma ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve, kanˉ teˇ k'o maˇ fuiˍ maˇ pehˬ laˇ-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ k'o awˬ hpawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te, awˬ miˇ ma k'o awˬ miˇ kanˉ hk'a dehꞈ te. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ leh teˇ geh sha hpawˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, hpu guˉ piˍ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ cawˬ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ tuˬ loˍ ve, nyiˇ g'aˇ sha hpawˇ cawˇ k'o aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, nyiˇ g'aˇ sha hpawˇ cawˇ k'o awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve. Heˍlaˍsaˆ chaw k'o chaw yaˇ k'oˆ ve chaw neˇ nehˆ chaw aꞈ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve, g'uˇ suhˍ paˉ kaꞈ cawˬ, hk'awꞈ nawˉ paˉ cawˬ ve, laꞈ sheh kaꞈ g'uˇ suhˍ cawˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ ve, hkui sheh awˇ paˉ laꞈ sheh awˇ paˉ mehˆ hpfuhˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve, chaw yaˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ neˇ g'aꞈ maˇ g'a ceˇ. Heˍlaˍsaˆ chaw ve kanˇ puˇ kanˇ law hk'aw, oˇ ve chaw awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve aꞈ k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ jeˆ hkoˇ piˇ a leh chaw yaˇ chi g'aˇ nuˇ leh neˇ g'aꞈ g'a peu ve g'a ca cuˇ ve k'oˆ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ laˇ k'o awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ chaw jehˬ daꞈ leh hawˍ daꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hawˍ daꞈ laˇ k'o, yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'o, muiˬ caˇ kaꞈ g'a caˇ ve, ceˇ hu caˇ kaꞈ g'a caˇ ve, taˇ kaꞈ te kaꞈ g'a caˇ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ muiˬ caˇ kaꞈ maˇ tawˆ la, ceˇ hu caˇ kaꞈ naˬ beuˬ gaˬ suh ve laˇ cheꞈ k'ai ve, taˇ kaꞈ te kaꞈ shoˉ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la le. Awˬ hpawˇ miˇ ma ka tiꞈ maˇ yeˬ daꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yawˆ maˇ yan daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ haꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ maˇ dawˇ nyi daꞈ, nyiˇ g'aˇ ve teˇ maˬ tiˉ teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ maˇ hpehꞈ. Maˇ hpehꞈ ve pa taw, pawˍ haˍ kuiˬ lo heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ loꞈ la leh, daꞈ jaˇ ve suhˉ ve hku lonˉ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ kanˇ paˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ luˬ k'ai chehˇ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui g'a kuˬ tuˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ suh daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te ve, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh k'o, hk'aˬ hk'e ve heh hpuiˇ maˇ k'oˆ, awˬ k'oˍ hk'aw pawˍ kuiˬ maˇ cawˬ, ca loꞈ la maˇ gaˬ le. Ca taw Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ chi chaw yaˇ miˇ haˉ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, daꞈ jaˇ ve suhˉ ve hku lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi yehˬ k'a htaꞈ te luˬ ve lehˬ, awˬ baˬ ve chaw maˇ heˆ awˬ. Awˬ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ ca te luˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo pawˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Heh hpuiˇ ehˉ loꞈ la tuˬ ve awˬ k'oˍ ca cawˬ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a biˇ maˇ haꞈ ve pa taw, hk'a biˇ maˇ yonˍ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi haꞈ ve suhˉ ve hku lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon, heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ ca loꞈ la puiˉ ve awˬ k'oˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ tsuhˇ taˍ leh, yeˬ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve aˉ caˆ hkeh, ka tiꞈ yeˬ ve aˉ caˆ hkeh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve aˉ caˆ hkeh hk'a dehꞈ hpehꞈ tsuhꞈ taˍ ve k'o lehˬ, suhˉ ve hku lonˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ nyi sha jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ pyawˬ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ mehˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e le daꞈ jaˇ ve hku lonˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti ve awˬ yanˇ te mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon g'a dawˇ nyi leh kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve hku lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve suhˉ ve teˇ hpaˍ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, nyi sha jaˇ ve awˬ hoꞈ ha cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ kaꞈ cawˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ hui ca dawˇ maˇ pawˍ ve, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ mawˬ ve, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve hk'aw loˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawˍ haˆ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keu daꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ceh tiˉ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ, ngaˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e le, nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw maˇ laˇ sheˍ. Mvuhˇ kuiˬ gaˬ tuˬ, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ laˇ sheˍ laˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le. Teˇ nyi teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ suhˍ peꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ te cawˬ ve htaꞈ ngaˬ te g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ htaꞈ maˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ geh chehˇ laˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, chaw hk'a te awˬ pon hk'a hk'e hpehꞈ tuˬ ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ, yaꞈ k'aw maˇ laˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le. Awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, nawˬ gaˬ piˇ taˍ ve, nyi ma shoˍ shaˍ jaˇ. Awˬ g'euˆ piˇ laˇ, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ laˇ sheˍ laˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le. Teˇ nyi teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ suhˍ peꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ te cawˬ ve htaꞈ ngaˬ te g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ htaꞈ maˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ geh chehˇ laˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, chaw hpawˇ hk'a hk'e hpehꞈ tuˬ ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ, yaꞈ k'aw maˇ laˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, nawˬ gaˬ piˇ taˍ ve, nyi ma shoˍ shaˍ jaˇ. Awˬ g'euˆ piˇ laˇ, Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ laˇ sheˍ laˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le. Teˇ nyi teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ suhˍ peꞈ laˇ. Yaꞈ htaˇ maˇ laˇ sheˍ.